Kuki min sumang go teitei a ahilou le, kilangtumsah nei a, hitabang a hinkho mang khat jong khu, isuhthip jou lou uva ahilou le, iholdoh jou lou le, hoilang ipi, i talks inei uva SA government toh iseidoh diu ham na. Hello, viewers ho nabonchauvin, nilhah pha kahin bol uvin. Tukah lah hitabang a iga tou uva, ihung houlim lou nau jong hung sot jap jeng tan. Chule, ka channel a hi itia, eina lungset a, eina ngailu a, subscribe ana bol jing hen lang, ahilou le ka video na ve jing ho, like in bol jing ho, nabonchau chungin kipa thu kahin sei in ahi. Chule, tuni lhah phat na jong hiche channel a hi, athah nahung um uva, ahung lut thah na um leu, amasapen in channel in lemna le, salam kahin bol in channel jong hi, subscribe nabol nailou le lungset in like, subscribe nin bol dingin ikitem uvin ahi. Tunlai kachang a, video kahin sem got in tin chomkhat, ga kihoulim khom ute tia video kahin sem got in tin imacha thudang ahipon. Tulai idinmun u ahilou le, aLamka lang ahin, aKangpokpi lang ahin, aboi mama jeng in na. Aboi iti le, tuni kho ho banga jong chu isopi pau, abeipa chu, vui lemna kin chu thupi tah a kinei ahin na. Alangkhat a ga gel le, ka pona in tabang, hibanga min, nam ngailutna jal a, panla a, ahilou le ahinkho chang a, hitia chu sepai toh kidin tia hinkho mang, geiya hinkho mang, um a, ahivang a tuchan a, eimi hi geh gu, ahilou le, Kuki hi geh gu a, tuchan a, Kuki kahi e jong ti nom lou lai mihem jong tampi aum in na. Gal kipan a pat a hi ga vet le, sante ti jong tin igalmite hon eina bolna mong mong iga vet le, Thadou hi mana, eihoi dih lou u ahilou le, Kuki a, Kuki min a chu ahilou le, Kuki ihi jeh nauva chu ina thi u ahin na, tuni chan geiya hi vet le. Kuki pom nom lou lai ti jong tin, tuchan a vang kalungdam thei lou ahilou le. Tulai jong, tumasang jep a voice a viral mama jeng, Michael Lamjathang ti pau jong hi na, ga ve leu chun, nahet diu hin tin, akisahsahna ahilou le, alhai lele na kho ga ve leu chun, koimacha achunga lungdam lou din, hitabang nam sunga ga vet le, talks ahilou le, mi bol thei tahtah ahilou le, journalist ho ahilou le, tabang India sunga kihoupi thei tahtah ahilou le, nam sunga ahilou le, tabang India a talks nei thei tahtah ho toh hibanga talks nei thei khat khun. Chubang selai a Kuki kahipoi, Thadou hi, Thadou te Kuki kahipoi ti thei a thusei thei aum khu ga vet le. Lungdon jong um, lunghan jong um, hibanga manchah thei, hibanga talks a mi toh nei thei khat khu. Eiho langin pang hen lang ahilou le, inam a ding uva hin pan la le ichan geiya, eiho dinga phachom dam. Ahilou le ama, abol theina ahilou le, a value khu aman kihet pon tua numei khat ti mai leu hen, video a hung viral banga voice a ina ja bang uva chu. Tabang nachihna nathepna hi, tahcha pa nahilou ham, ahilou le pachatna lang chilouvin tabang nahina, nabol theina hi, apa mai ahilou le, eiho lang hen ahilou le, eiho chung thusei din pang le chun na, phachom le ti tabang a seina khun na. Iga vet le, ipi ti dam ama hi, hoiya mong mong um a, ahilou le, hoiya iti hinkho um ana, hoiya koi toh talks nei thei jing kei ham. Kei eiho ibol khel val tauve ahilou le, lamkai hon asukhel val tauve tina pa chu hilouvin tin. Uta mi khat, ilang uva pang thei lou, ahilou le nam thu a, ahilou le, tabang Kuki min sumang go teitei a, ahilou le, kilang tumsah nei a, hitabang a hinkho mang khat jong khu, isuhthip jou lou uva, ahilou le, iholdoh jou lou le, hoilang ipi, i talks inei uva SA government toh iseidoh diu ham na. Ipi chule, iha sei man uva ahilou le, isei them man uva chu imacha, itup idoi ho separate administration ho chu imu diu hipouvin na. Eiho jong ikilungto uva ahilou le, ikihambol uva ta chu lungkhat tah a ipan khom uva hita chu gal isat khom teng, isat khom teng leu chun bou, itup idoi ho chu imu diu hin tin na, eiho sei them man a ahilou le, kam them man a thil chu hithei ding umpon na, tabang kam them sei them a mu ding chu hi ahilou le, galjona chu um ding hile, eiho sang sang a kihou thei government toh pangkhom, i galmiteu ehsan tia chun bailam thena chu eijo diu tina ahitan na. Hina chu, eiho jong hi toh thei chan u bol diu hiche langa, Kanggui langa min, hiche chi bol lou ding, ahilou le ba suhsah lou ding, tabang bon um e ti langa jong hi kithungai uva tai. I hung pankhom uva langa bon, ahile langa hung bon, langa bon, langa nomtah open a um pau kavet le kei kapona in. Hijeh a chun, i kilungto lou nau khat jong ahi in na, hijongle jong, gam chom chom a um u ahilou, kigamla jep jep ahilou le kilungto lou nau jong neo neo um nante hijongle, tabang lunggel khat i neikhom teng leu langa min, hahsatna to teng langa, boina um teng langa jong hi gangchel a, asei thei dol, lamkai dol ho, iti pan la a, ipi, mipi kihambol hen lang ahilou le, mipi chun pan iti kilah jong le lamkai in eima, ima kho chu ahei louva ahilou le, hiche chi bol diu ahi tilou le, koima chun achamtah chu thil abol thei lou ahi na, hijeh a chun, lamkai ho jong hoitah a hung kihoutoh jing diu hi deisah um in, tunia sopipa ahilou le, Kangpokpi langa bepa jong chu ve leu chun, nam ngailutna jal a ahilou le ta chu panga, hita chu mipi lah a chu kitong kha, tunia chu, thupi tah a hung kivui doh ahitan na. Ama hinkho chu gave le lungset um in, hina chu, neokhat beh iti ti da, ka houlim lou ding kanom pon, chuna chu video jong kan sem kha tapon na. Hina chu nam mipi te kasei banga chun, i lah uva ahilou le, hitabang amin pen a kasei nom, eisei dia lom lou tah hijongle. Tua Michael Lamjathang ati pau jong hi gave leu chun iti ham, koi koi toh talks anei thei ham na, abol thei dan dan hi. Hiche pi hi ahilou le i nam sung uvin manchah thei in pang le iti jong i nam, i nampi diuva phachom dam na. Akihei kisahna hi lamkai hon iti le, tuni chan geiya i holdoh thei louva, ahilou le, tuni chan geiya i phothip thei louva na. Ama jeng jong, i suhthip jou louva, ama jeng jong i holdoh jou louva, ama jeng bon i mehtup jou lou leu ipi, government toh, talks i nei uva, government toh iti, i kihou uva, SA ho i thumdoh thei diu ham na. I nam sung uva, i jat mi ngel ngel jong khat bon kisuthip jou lou hoilang, talks hoilang, SA i deldoh diu ham chong kiga gel le lungdon um tah khat ahitan kei vang. I thil boipiu hi gimsahna bou kalah ahitan na. I kilungto lou dan u, ahilou le i thil i cha dan, i movement mong mong hi ahithei mong mong pon. Hiche langa bon, hile langa nomtah open, hiche pa jong hi ahithei pon. Ajeh chu jat khat nam khat ihiuvin, chelang chelang ti umlou ding na, langkhat langa thil aboi le langa jong ready sa ding, langa ready sa le langa khu ready sa ding na. Chulang chulang kilungto thei le la, achom achom a hitia um pau vang hi thil hithei lou khat ahi na. Hijong hi, lamkai ho themmo val ta, bolkhel val ta ti le pa chu louvin i kilungto lou nau khat na kamudoh jeh a chu kahin sei hin tin chule, tua iseipi pen, amin pen a isei u, Michael Lamjathang ho bang hijong hi. Hoiya um ham, hoiya ipi na toh, hoiya iti ti kikhosa ham ti jong, i tu tuni chan geiya i houpi kha lou ham, phone number la i nei tei diu ahin na, lamkai hon. Hitabang mang nan bol kit le, hiche lai muna kihunga hung kikaidoh a, hiche kilo jeng ding ti warning jong pe thei lou ham na. Tua aman, anop tah a, government kiti mai le thil abol thei ho toh kihou uva, hitia Kuki hilou banga kisei a, keiho kah ima umpoi ti thei thei pa ve leu chun. Ole koi ho khu Thadou hoiya koi ho Kuki ihiu ham na. Kuki va akhai hilou Kuki a kivol hiche uvin, ipi ngaito a, hilou le ipi bol a pa ham ti jong ngaito tin na. Ipi le, tulha a video ma in sem kha talou jeh uva chu kong kagel le kapohna na, amin pen a eiho hi i chi thei lou, i chi khom thei lou pau hi vet le, i kilungto lou pau hi kamudoh jeh a chu kei jong neokhat channel platform ga mangcha a neokhat houlimna kahin nei hin tin ipi jongle, i hung houlimna sung uva chomkhat i seikhel, i bolkhel um jongle kingaidam tin chan chu, neokhat phachom dam tia, kahung houlimna chan chu ana hisah taute, bonchauvin viewers ho mangpha.